Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Hemen başlayalım. Gerekli malzememiz slime jeli, 2 tane. Bir tane şampuan, saç kremi arkadaşlar. Sürgen yani boraks, el sabunu ve suyumuz var. Bir de kremimiz var arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce slime jelimizi katacağız. Şöyle koyayım maksimum. Arkadaşlar bunun farklı renkleri de vardı ama ben turuncu istedim. Bu arada slime jeli alırken su bazlı olmasına dikkat edin. Çünkü başka olmuyor. Başka tutkallarda olmuyor. Şimdi şampuan katıyorum azıcık arkadaşlar. Azıcık. Azıcık da duş jeli. Bu sabun. Ve son olarak suyumu katıyorum arkadaşlar. Yeterli. Birazcık karıştıracağız. Şimdi de krem. Açamadım. Arkadaşlar ben açtım. Şimdi de son olarak boraks yani sürgen katıyorum. Azıcık katacağım arkadaşlar. Evet, katılaşmaya başladı. Çok güzel. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar tıraş köpüğünü unutmuşum. Şimdi onu aldım geldim. Sıkacağım. Çok sert. En iyisinden başka bir tıraş köpüğü alayım. Evet arkadaşlar tıraş köpüğünü aldım geldim ve sıkıyorum. Tamam yeter. Karıştırıyorum. Kıvam birazcık almaya başladı. Evet arkadaşlar karıştırıyorum.
Bu arada ben şimdi bunu elimle karıştıracağım. Bunu ilk önce birazcık karıştırayım. Elimi sokuyorum. Arkadaşlar bu slime olmayacak. Ben videoyu durdurayım. En iyisi. Slime'ı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar 1 saat uğraşmanın sonunda slime'ı yaptım. Gerçekten çok güzel bir slime oldu. Açayım hatta. Kapağı çıkarayım. Yine açamadım. Son kere açayım. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve lütfen yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.